Bo Sebika kon. Ang ringan ay kalay Sebika. Busik sobananya. Bisa deh. Ang norong kaisa video share khainai do oko ani baini mungtei Sebika Debor mani mungtei rang 20,000 manai sonjana no jubana ni scanner hodi hinai khoroksa takukno call khaida do nor video no puila full naidi kahamke video wo koktam sakhna di amano Nung bo Sebika hangkamo? Yan ang sama na siya sa Bo Sebika kon. Ang ringan ay kalay Sebika. Bwrwi kene phalnai Facebook roko block khlaini Sebika da. Nung da. Acha do tam gothna ga sagre. Tam khaini nung tabo? Busik sobananya. Bisa deh. Ha? 20,000 sobanai. Nung Agartala da tong hangkamo? Agartala bo jaga? Hasan ko namin siya kita yan sa mga leksyon nito. Agi bor tong? Leksyon niwa. Leksyon niwa. Tabo bo jaga tong nung? Hasan ko namin. Horjan kolo niwa. Acha Sebika nini parabo jaga sa? Nini parabo jaga? Ang nagtabo asan dito sa nitang chaba. Donin parabo jaga sarita. Ang nasa Mana sandana na rangsa kanan bagay kaya puto hatin na. Acha ang bujikhe nung sobanai. Nung to Sebika ya do. Sebika na. Nung bahike Sebika ni mung no phalai tongkaba nung. Ani nandiyan business kaya tabo na ako pala panda pari. Ang letam ni Agartala phaina ni. Nang business tayo na tayo. Sebika. Nonon ta ang kaham na sinu do. Nung agi bu nini je word hamierok. Nung kok mani nini call recording tabo butong an thane. Nung Bisram gonjon chin chabla ha fruke. Ani nata ning media ni pantong di ram tu kok sa mo sa. Nana nini je kok man saudo. Nung to Bisram gonjon sini sawana. Nata ani jang bisang mo to. Kuni para bedanya para. Tentang kisah media nang modo haja modo Nana ঠিক আছে nung Bisram gonjo berane thangka nini wat to nung amhai wat chawai nung masang yable nung bahike khoroksa buni mung no nung amake mung phali tongka ba Sebika na kok kan bisa. ha Kok kan bisa. he nung khoroksa borong ni mung no tangi haike phal Hari yang nang makal tong na pa. nini number to sumui debor mahani siphayu do nung bahike Sebika ni number ko Sebika ni mung no phali tongka da sagare Sebika na kok kan na sang. ang tam ni call khaitai bono Nang Sebika nang Sebika. nana ang to Sebika ni kok bujiwo nung to Sebika yable Sebika na ঠিক আছে ang na wai horok kok chalaya na ako tang ka. kangke a borok sabsi tong mane scanner hodi hinai a QR code send khai di hinai send khai da pura da rang da na banya ako banya hangke sung o jaga request khanya mu chungma hangke omono je chini mungtei ani baini mungtei ba jespano ani mungti phan jes mungti phano om haike bunyo call ta khai di borok no mane khoroksa borok ka hamtei bono hamias na maita sade bin bumung na phalai ta sade nin bumung tongo nin identity tongo nin nin just ke pan sade kuno problem kari do chungna use ta khaide ka ani bai to belen busy ako rignai rog ni bo phalo ako customer rok phayo haini bagi bo videos na mai sana ni panu jora maya haini bagi si ang bini bagi ang o video no khaima tongo bo na ana sa video khaide di hinai nge jo tono na amon request khayo chung to ka ham je kheta boi ka ham saima no fia baksa jini video na ya rok to saimi ya bele haidi bana jin video na ya rok to khorang buji ya phanang nai sia pa nang nai je video nai to ngai si sipa no ga amono khoroksa na hamya khanya ta nai je please jo tono request khayo ang asak no Enyorok video to nai pai khana nai jang nai temne kuno kare khana jang nai se do ganga nai de do akhorang to norok jodi chini video nai to ngoba an bai ni video nai to ngge to saiman na chin khorang to om hayang gai a borok bo chunga sini to do
Mane oje call khanye borok bo kaham geno siniwo te call khaijane borok bo kaham geno siniwo ta angke call khaijane borok to chungno kaham geno siniwo ombo geno chungno bo kaham buan chu geno share khai di khata o video na do ngai oro tam nukja khaje khoroksa bukhuk jok ani baini mungtei hamya khanya nei masi bo agi bo already nom haike call khai tam khai ka ba ko kha ko mukai chung sanang chunga kam haisi chung munai sanjana ni video snam burika social media rogo bo mane bini bagai help sanka akokha te hinganga chung je help san project QR je code a scanner bo chung kep ni use khaya chungno personally manai sanjana ni bini mama bo unko khai saka je text khai akoi call ro khai nor ni personal scanner di ne but chung use khaya chung dara pohor brother pohor ni scanner no chung ri uta do ani bairi ma jaga bo angkai ani bai bono personal rang chuba man akuma ni bo amo social media rogo funugli ya angkai nai di do chung to video khayo ako jin jan jan lifestyle chung phunogo chung kep di hamya bonaya ako yang ke buike nai di do chung iko buiba kha chung no sawo tam ni bagi social media phai asukok sabai ako phai khoroksa borok nung jokhon te samung kaham khai tongoi bo ni mungti phale ati ke chai tong joton chaima no an baini to rik nai ni business tongo bo to khoroksa business woman ni shiu rik nai business tong to do gai rik nai phalnai Sebika ni sai tong tir ako tir na butiki use khai tong ngai ding gai unko bo asuk si manai sanjana no chubana ni ja do chubana hinge to kabama scanner buiri ja ako jak tong plus brother pohani bo bai contact khai khai dipana bota ma a takungno call khai ako wi om hai ke to sai tong na nang ba gai obu simia do te kai se ko hungang gai bo obo hungang gai mana oje takuk jungno video share khai mani obon chi sakangta bo asaka word hamya use khaiga po je abono kat khai jingno asuk simisi video share ma khai juni shauda bo ka bodo chini ka hamwa ju ni sakanga o takuk de jungno ka hamke shinoi ako ni saimang khado ke botte tam sai tong jungno agyu lek chomni tong ni chung lek chomni to si tong ya ko chung harjan korani bo tong ya chung tabu bodo chung lek chomni to chung jibono agor to law je phai tong phai mani 10 years sayang khan bai chung lek chomni wa wa pan to si tong ya ko ngai tiprasa hanai nai di do sab no sitam chung to no kun hamya bu khaya kun bu khaya chung kep ni hamya bu saya video wa chung video khai snam sapa no chung chin lifestyle chung phono go tong go chao om hai si do ngan no khatam ni bagi hamya khanya nai ba ha om kun ucha sa ja ka sari no ro ha khoroksa borok ni bumung no ti ati khieng go tong wo ati ka tam bagai ang hano so please joto no request khayo am haiga ta khai di nong ni bumung tongo nong ni janjani joto ni identity tongo do nga musung hangge nong bumung bai nong just pan khai ja de ako di chini bumung nom haiga tana di chini simi ya buini bu tana di jokon de borok ka ham samung khai tongo banor hamya di ke te si